ยังกีตาร์เฟสติวัล2019นะครับยังเช้าอยู่เนาะหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยตื่นแต่ผมเชื่อว่าทุกคนยอมตื่นเช้าวันอาทิตย์เพื่อจุดประสงค์เดียวกันใช่ไหมครับเพราะว่าวันนี้เรามีเวิร์กช็อปจากมือกีตาร์สุดฮอตผมว่าน่าจะฮอตที่สุดคนหนึ่งตั้งแต่ปี2018ที่ผ่านมาหลายๆคนน่าจะรู้จักเขาจากคลิปวิดีโอที่แชร์กันใน YouTube แล้วก็ Facebook อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านพบกับคุณมาเทโอแมนคุโซนะครับฮัลโหลขอเขาเสียบสายสักครู่นะครับ Hello, my name is Matteo Mancuso. Many of you know me. Today will be just a little history about me, how I started playing. I prepared a bunch of licks, so many of you are guitar players, I'm sure. So, yeah, I think I can start with the first song, I think. Yeah. The first song is a rearrangement of my trio Snips. We rearranged this, I think, 1 year ago, and it was a very popular tune by Chicoria. Sorry. This song is called Spain. Thanks. ครับก็เดี๋ยวเขาก็จะเล่นให้เราฟังเพลงก่อนครับวันนี้เขาบอกว่าจะพูดน้อยๆเล่นเยอะๆนะครับก็เดี๋ยวเพลงแรกที่เขาจะเล่นเนี่ยเป็นเพลงจากทริโอของเขาที่ Snip นะครับซึ่งปีที่แล้วได้รับความนิยมมากเพลงนี้เป็นเพลงของชิคโคเรียนะครับชื่อเพลง Spain นะครับเดี๋ยวลองฟังกันดูครับ
Thanks. Okay, that was Spain, the arrangement. If you want to ask any questions about the song, about the technique, the effects, whatever, you are free to ask. ก็เมื่อกี้เพลงสเปนนะครับเป็นเวอร์ชันที่ arrange โดยทางคุณมาเทโอนะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเรื่องเทคนิคการเล่นหรือเรื่องเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยถามได้เลยนะครับมีใครอยากถามอะไรนะครับยกมือได้เลยนะครับถึงเช้าอยู่แต่ว่าไม่ต้องเขินนะครับนานๆเขาจะมาถึงนี่ทีนะครับมองไม่เห็นมีเดี๋ยวมีทีมงานเอาไมค์ไปให้นะครับใครสงสัยอะไรถามได้เลยนะครับ Do this technique with two fingers. Yeah, the right hand. Yeah, right hand. Yeah. Yeah, I mean, I started without the pick. Not because I wanted to, but because I didn't even know that you should use a pick, no? So I started like, this bass technique. But I don't use only two fingers. I also use the ring fingers for, more triplet stuff, on the same strings, like the Paul Gilbert stuff. So it's work in progress because I didn't know what you can do with this position. Because this position is more like a bass technique, and I think you can't do properly arpeggios because you have to kind of economy picking or economy fingering. I don't know how to say it. So when I have to do big arpeggio stuff, I prefer to switch to that position. It's more a classical way. So you can do whatever arpeggio you want. I think it's easier than the pick because when you have to sweep picking, you don't have the rhythm feel that you have with fingers because it's only a movement, And so like people like Ferngambale prefer to do this. But you don't have this kind of rhythmic pulse that you have with fingers because with fingers I can do in whatever speed you want. I can do it and I think with that kind of stuff I prefer to play with fingers, but with three-note press string stuff, pick is easier because you have to do only this movement, and I think it's more comfortable to play with the pick with this kind of stuff. So for me it's easier to do arpeggios, but harder to do scale stuff. So when I do scale stuff, I prefer the bass position. Arpeggio stuff, I prefer the classical position. So you mean like when you play arpeggio, you can accent on every note instead of like sweep picking? There are no accent, right? Yeah, I think it's better than sweep picking because it's like you have 4 picks. Yeah, you can accent every note you want. You can accent whatever note you want. Okay, let me translate. ครับก็มีครับท่านผู้ชมท่านหนึ่งถามว่าทำไมเขาถึงใช้2นิ้วแทนที่จะใช้ปิกใช่ไหมครับเราเห็นว่าเขาใช้2นิ้วก็คือเขาบอกว่าเขาเริ่มเล่นกีตาร์โดยการใช้2นิ้วเล่นเหมือนเทคนิคเหมือนการเล่นเบสครับทีนี้เขาโตมาโดยการเล่นกับไอ้2นิ้วนี้โดยที่ไม่เคยใช้ปิกเลยเพราะฉะนั้นมันก็คือพัฒนามาในวิธีที่เหมือนกับว่าเขาไม่รู้เลยว่าใช้ปิกเป็นยังไงทีนี้ในส่วนของข้อดีที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าการที่เขาเล่น2นิ้วเหมือนเบสเนี่ยเขาเริ่มอย่างนั้นแต่พอถึงจุดหนึ่งเขาพัฒนาเอานิ้วนางเข้ามาด้วยเขาจะใช้3นิ้วเวลาเล่นพวกทริปเลตครับหรือว่าเล่น3โน้ตต่อ1สายเหมือนที่พอล กิลเบิร์ตชอบเล่นถ้าเขาเล่นคล้ายๆ alternate picking ที่เป็น3โน้ตต่อ1สายเนี่ยเขาจะใช้3นิ้วในการวางมือเหมือนเล่นเบสนะครับแต่ว่าถ้าเขาทำ sweep picking หรือเล่น arpeggio เนี่ยเขาจะเปลี่ยนฟอร์มการวางมือเป็นวางเหมือน classical แทนคือมีนิ้วโป้งเข้ามาด้วยแล้วก็นิ้ว3นิ้วจับอยู่ที่3สายบวกนิ้วโป้งเขาบอกโดยวิธีนี้เนี่ยมันทำให้เขาเล่น sweep picking อะไรที่คล้ายๆกับ sweep picking ได้อย่างเขาเล่น arpeggio 3 octave เขาก็แค่เลื่อนมือขึ้นลงโดยที่ใช้ฟอร์มวางมือเหมือนคลาสสิก
ข้อดีเมื่อเทียบกับ sweep picking เขาบอกว่าเขาสามารถ accent ที่สายไหนก็ได้เพราะว่ามันเหมือนมี pick 4 อันอยู่ที่4 สายในขณะที่ถ้าเราเล่น sweep picking เนี่ยเราไม่สามารถ accent ที่สายใดเป็นพิเศษได้ยกเว้นสายบนสุดกับล่างสุดถูกไหมครับนั่นคือข้อดีที่เขาบอกนะครับเขาก็จะใช้2วิธีนี้สลับกันนะครับ Yeah, and also with this technique you can find out new arpeggio forms to play over, 2-5-1 progressions and most famous progression. And for example, on Spain, on the Snips version, there's a part where I play this kind of lick. And it seems like a sax stuff, not really a guitar arpeggio. That's because I prefer to distribute the note, one note per string, because it's easier with fingers. So you have this kind of arpeggio. Do you have the sheet music for that? Or? Yeah, I prepared some licks that you might like. ฝากแจกให้หน่อยครับไม่รู้มีพอหรือเปล่าอาจจะใครมาด้วยกันดูด้วยกันก็ได้ครับคือมันเป็นแบบฝึกหัดที่เขาเล่นแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราดูแล้วเขาจะอธิบายให้เราฟังนะครับฝากแจกแล้วส่งกันไปก็ได้ครับคือเมื่อกี้เขาบอกว่าด้วยการเล่นแบบเนี้ยมันทำให้เขาสามารถ arpeggio ในฟอร์มที่ไม่เหมือนฟอร์มกีตาร์ทั่วไปได้อย่างในเพลงสเปนเมื่อกี้เขาจะมีท่อนหนึ่งที่เขาเล่นเป็นแบบเมื่อกี้ที่เขาเล่นให้ดูเขาบอกมันเล่นเหมือน1 โน้ตต่อ 1 สายมันเหมือนเป็นลายพวกแซกอะครับซึ่งถ้าเป็นกีตาร์ทั่วไปผมเชื่อว่าดีดยากประมาณนึงเลยถ้าใช้ปิกอะครับงั้นคือสิ่งที่เขาเล่นให้ดูเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวลองดูในโน้ตแล้วเดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟัง Okay, so if you have that, the first example is the same progression of Spain, 2-5-1 in minor key. So you have, I assume that almost some of you know about at least a little of music theory, so I can explain some things. So the first chord is an half diminished chord. So when it comes to this progression, I came up with these arpeggio forms. There is so this is the first example, and I don't know if you can do it with the pick. Probably you can. No, you can do it, but you have to distribute the notes differently. So with the pick it's not going to be sound even like you did with the finger. Yeah, with the pick you can do. Yeah, but each note not going to be the sound like the same dynamic. Right. You have to. I don't know how to say it in English, but right. It's only a movement. So. ครับก็เดี๋ยวลองดูบรรทัดแรกครับที่มี EX1 แบบฝึกหัดที่1ครับเขาบอกว่ามันเป็น progression ง่ายๆเป็น 2-5-1 ใน key minor นะครับอย่างที่มีในเพลง Spain เมื่อกี้คอร์ดแรกมันเป็น D minor 7 flat 5 เป็น half diminished นะครับแล้วก็ G7 flat 13แล้วก็ C minor 7ทีนี้เขาบอกว่าเมื่อกี้ที่เขาเล่นให้ดูเนี่ยมันคือไอตัวอย่างในแบบฝึกหัดที่1นี่แหละมันคือ arpeggio ซึ่งไอฟอร์มที่เขาเล่นเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเราใช้ปิกอะเราก็น่าจะเล่นได้นะแต่มันน่าจะยากกว่าใช้มือนะครับSo also in Spain, even on the Spain video, I do another licks that is similar, and it was the other one. So the difference between that one and this one here is that here I use triton substitution. I don't know if you ever heard of it, the famous triton substitution, and it's really an easy thing. Instead of thinking about the 5 chord, you think about this chord. So this distance here is the triton substitution. It's really important because you can have like another color for the 5 chord. And it's really useful for me because it's easier instead of the last thing you want to do is the perfect
dominant 7 arpeggio. And yeah, there are all the right notes, but it's not really interesting for improvisation stuff. So you can think about instead of F sharp, you can think about the C7 C7 arpeggio, yeah. Okay, so let me explain เขาบอกว่าในวิดีโอที่เขาเล่นสเปนกับสนิปนะครับมันเขาเมื่อกี้อันที่เล่นอันแรกคือสิ่งที่เขาเล่นเมื่อกี้ไออันที่เขาเล่นอันที่2อีกโพซิชันหนึ่งเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาเล่นในวิดีโอนั้นเขาบอกว่าบนคอร์ด5เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า flat 5 substitution คือการแทนคอร์ดด้วยคอร์ด flat 5ซึ่งเขาบอกว่าบางครั้งการที่เราเล่นarpeggio ของคอร์ด dominant 7เนี่ยบนคอร์ด dominant 7ตรงๆเนี่ยโน้ตมันถูกแต่บางทีมันเสียงมันไม่ตื่นเต้นอ่ะมันเล่นตรงๆมันมีวิธีที่เรียกว่า flat 5 substitution คือการแทนที่คอร์ด5ด้วยคอร์ดที่เป็นคอร์ด flat 5ของคอร์ด5ในเมื่อกี้เนี่ยคือเขาเล่นเป็น F sharp 7ใช่ไหมครับ flat 5ของ F sharp 7คือคอร์ดตัว C นะครับเพราะว่าถ้าคู่5 perfect fifth เนี่ยมันเป็น C sharp flat 5ก็ลดจาก C sharp มาเป็น C เขาก็เลยแทน arpeggio ของ F sharp 7ด้วย C7 แทนนะครับเสียงที่ได้มันน่าตื่นเต้นขึ้นเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างจะใช้กันเยอะในพวกแจ๊สนะครับ So definitely for me this chord and this chord are the same thing, but this chord have more super Lockean taste. I don't know. I'm resolving always on the minor key. So about the modes, I prefer to think about only 3 scales, and the most important scales I think are major scale, minor. Melodic minor scale and harmonic minor scale. So I don't think about the modes when I improvise. I think only about these 3 scales. So when I have to play on this chord, I always play G minor melodic, G melodic minor. It's also called super Lockean, but if you start with the modes, you kind of confuse yourself with 62 different scales. But the scales are only 3, at least on the basic jazz language. เขาบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยเมื่อกี้2คอร์ดที่เขาเล่นแทนกันคือ F sharp 7กับ C7 เนี่ยสำหรับเขามันคืออะไรที่ใช้แทนกันได้ทีนี้การที่คุณเล่น C7 ลงบนคอร์ด F sharp 7เนี่ยมันทำให้คุณได้กลิ่นของ super Lockean นะครับแล้วเขาก็มันจะ resolve กลับไปที่คอร์ด minor ได้เวลาเขา improvise เนี่ยเขาจะคิดถึงแค่3 scale คือ major scale harmonic minor และ melodic minor แทนที่เขาจะคิดเป็นโหมดด้วยเหตุผลว่าพอคิดแบบนี้เนี่ยมันทำให้เขาสับสนน้อยกว่าเพราะถ้าเกิดคุณคิดเป็นโหมดเนี่ยมันอาจจะมี60กว่าฟอร์ม60กว่าสเกลที่ต้องคิดพอเราคิดอีกแบบหนึ่งมันเหลือแค่3สเกลเท่านั้นนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาก็บอกว่าพอบนคอร์ดเมื่อกี้เขาก็เล่นเหมือนเล่นเป็น G melodic minor คิดแค่เป็น G melodic minor วิธีนี้มันเหมือนทำให้สมองเราสับสนน้อยกว่านะครับมันจะได้เสียงเหมือน super Lockean นะครับที่เขาพูดเมื่อกี้ไอ้ super Lockean ก็เป็นโหมดใน melodic minor นะครับOkay, yeah, the second example was the arpeggio stuff. Okay, now I play another song. I don't know what song it is. Wait a minute. เดี๋ยวเขาเล่นอีกเพลงให้ฟังนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามีเพลงอะไรเตรียมไว้บ้าง Okay, the next song is an aristocrat song. I don't know if you know aristocrats, Gucci Govan on guitar, Brian Beller and Marco Mindeman. This is a song that I played with my trio a lot, and I can't play like Govan plays it because Govan is Govan. So this is called the Bad Asteroid. Thanks. ก็เดี๋ยวอีกเพลงนะครับคือเพลง Bad Astronaut นะครับของ Aristocrat ซึ่ง Aristocrat ก็เคยมาเล่นที่บ้านเรานะครับคงรู้จักกันเนาะ Guthrie Govan Brian Beller แล้ว Marco Mindeman นะครับเขาบอกเขาเล่นเหมือน Guthrie ไม่ได้นะแต่เขาว่าเพลงนี้มาเล่นบ่อยเดี๋ยวลองฟังกันดูครับ
That was Bad Asteroid by Aristocrats. Okay, it's a very easy song harmonically. I mean, with Dorian. So about the tapping part, there's a little technique that I would explain. It's a technique that I discovered by listening to Guthrie Govan, of course. It's very useful for arpeggio stuff and all sort of arpeggio vocabulary. So the song is in B minor, right? No, E minor. E yeah โอเคก็เพลงเมื่อกี้เป็นของ Aristocrat นะครับเพลงมันเหมือนอยู่หลักๆในอยู่ใน E minor นะครับทีนี้มันมีท่อนที่เป็นจิ้ม tapping arpeggio ซึ่งเขาคิดว่ามันน่าสนใจคือซึ่งเขาก็ได้มาจาก Guthrie เดี๋ยวเขาจะลองอธิบายให้เราฟังเพราะว่าเขาคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ So the basic is that with tapping you can kind of do extended arpeggios, so you can choose the notes you want to sound, kind of like you play it like. So that kind of stuff you can do whatever arpeggio you want. And it's pretty useful because it's really easy to visualize because you have to visualize the 3 octaves. So you can play whatever arpeggio you want. And the shape is always the same. So every octave. So you have a lot of ideas for tapping, but the hard part is to maybe you can. ครับ
แล้วก็เมื่อกี้เขาพูดว่าการจิ้มสายเนี่ยมันทำให้เราสามารถขยาย arpeggio ที่เราเล่นได้กว้างขึ้นนะครับแทนที่เราจะเล่นเหมือนเป็น sweep picking เนี่ยพอเรา tapping เนี่ยข้อดีของมันก็คืออย่างตัวอย่างที่เขาเล่นเมื่อกี้เขาเล่น3 octave เขาก็แค่มอง3 octave เป็นรูปร่างเดียวกันมันเป็นเชฟเดียวกันสังเกตว่า3 octave ที่เขาเล่นเนี่ยหน้าตาเชฟระยะห่างทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแค่เปลี่ยนสายเราหา octave แต่ละอันให้เจอนะครับแล้วก็ด้วยวิธีนี้เราสามารถ arpeggio ด้วย quality chord แบบไหนก็ได้นะครับ So, for example, if I want to do a minor 7 arpeggio, like อันนี้เป็น minor 7 นะครับ you can do it like that. You can also choose the 9th. เติมตัว9เข้าไปได้นะครับ So, the hard thing is to have a strong index finger on the left hand. So you have to be able to do that without the right hand. So and it's a really an important thing. Guthrie Govan has big hands, so it's easier for him. I have small hands, so you have to push. But it's a very interesting technique, also for bigger arpeggio stuff, you know. Like of course, with a clean sound, you can hear better the mistakes. So I suggest always to study with a clean sound. เขาบอกว่าข้อดีคืออย่างที่พูดเมื่อกี้เชฟมันง่ายขยายได้แต่จุดที่ยากก็คือนิ้วชี้มือซ้ายครับเพราะว่ามันจะต้องแท็บลงมาโดยที่ไม่ต้องดีดนะครับนิ้วชี้จะเป็นตัวเริ่มเสียงตลอดเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีนิ้วชี้มือซ้ายที่ค่อนข้างแข็งแรงโดยการที่ฝึกจนกระทั่งมันมีสามารถเคาะลงไปแล้วให้เสียงดังได้โดยที่โน้ตชัดสะอาดแล้วเขาบอกว่ากับเสียงคลีนเนี่ยมันจะฟ้องชัดเจนเลยว่าคุณเล่นพลาดตรงไหนเพราะฉะนั้นเขาแนะนำว่าควรจะเริ่มจากเล่นกับคลีนซาวด์เสียงคลีนก่อนนะครับ So any questions about the technique? About มีใครสงสัยอะไรเรื่อง tapping ไหมครับยกมือได้เลยนะครับมีไหมถามได้หมดเลยนะครับ Can you show us the arpeggio that you play on the song? Yeah, I stole it from Govan, but okay. Yeah, I know. It's kind of เดี๋ยวเขาขอให้เล่น arpeggio ที่เล่นในเพลงให้ดูนะครับก็คุณมาเทโอบอกว่าก็ขโมยมาจากโกแวนอีกทีเดี๋ยวลองดูนะครับ Okay, this technique Govan calls this mirror technique. Like you play the same shape with the right hand. So คือโกแวนเรียกเทคนิคว่าเป็น mirror เทคนิคหรือเป็นกระจกนะครับคือมือซ้ายมือขวาเล่นเชฟเหมือนกันนะครับ so will be like I can do it slow, sorry. Okay, let me try it slow. So all the shapes are a mirroring of that shape, but here. So oh, it's a really hard thing to memorize. So oh, okay. Yeah, I think there's a lesson on YouTube of this arpeggio. So. Better if you take it on YouTube. เขาบอกว่าคือหลักๆเนี่ยมือซ้ายกับมือขวามันเล่นในเชฟเหมือนกันนะครับแต่ว่าเล่นเหมือนล้อกันไปทีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเป็นเหมือนที่เขาเป็นเมื่อกี้คือถ้าเราซ้อมจนอยู่แล้วเล่นเร็วๆเล่นง่ายพอเล่นช้าๆปุ๊บงงนะครับก็เหมือนที่เขาพยายามทำให้ดูเมื่อกี้แล้วเขาก็บอกว่ามันมีเลสซันของลิกเนี่ยใน YouTube อาจจะลองเซิร์ชกันดูอีกทีนะครับ
So yeah, the basic thing is that you play the same thing here, and again you have to you must have this finger very strong for the notes. And on distortion is really simple because when you play with clean, you hear a lot of mistakes about tapping. So.เขาบอกว่าก็เล่นอย่างที่บอกคือ2 มือเนี่ยเล่นเหมือนกันแต่ว่าจุดสำคัญก็คือนิ้วชี้มือซ้ายคุณจะต้องแข็งแรงประมาณหนึ่งแล้วก็การเล่นกับเสียงคลีนเนี่ยมันจะฟ้องชัดเลยว่าถ้าจิ้มแล้วแป๊กหรือไม่แป๊กนะครับกับเสียงแตกมันจะง่ายกว่านะครับ Okay, so I do another song. What song I play? I think. Okay. There's a piece that that I wrote with my father. It's one of my first original tunes, and it will be on my next album. I hope it will be this year. This song is called The Polyphemo. ครับก็เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่เขาแต่งกับคุณพ่อของเขานะครับแล้วก็เป็นเพลงนี้จะอยู่ในอัลบั้มของเขาที่เขาหวังว่าจะเขียนออกมาในปีนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ
Okay, that was Polifemo, one of my first originals. As you can see, it's more like Pat Metheny stuff. Yeah, I used. It's not my really type of clean, but I like it. Andก็เมื่อกี้เป็นเพลงของเขา What is the song name again Polifemo. oh, Polyfemo Yeah. It's in Italy Yeah. It's. Do you know Odyssey? Odyssey right Yeah, it's a monster of the Odyssey. Like. oh okay ก็ชื่อเพลงมันแปลว่าเหมือนภาษาอังกฤษคือ Odyssey เหมือนพวกแบบตำนานอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆออกไปทางพวกเพลงของสไตล์บอก Pat Metheny อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นเสียงคลีนที่เขาชอบนะครับ So the interesting parts of the song. First of all, there are two scales mainly that I use for a more jazzy sound. You know, there's not really a big issue when it comes to play it, but it helps me a lot to think about lines when you have this chord as one of the most important chord, the dominant 7 chord, and yeah, the first thing you think about, I think, is the Mixolydian mode. No, so I think this is the first choice you do as a guitar player. ก็เขาบอกว่าอย่างในเพลงนะครับคอร์ดหลักๆที่เขาเล่นเมื่อกี้มันจะมีพวก dominant 7นะครับสเกลแรกที่เรามักจะนึกถึงเมื่อเจอคอร์ด dominant 7คือ Mixolydian mode นะครับซึ่งเขาบอกเป็น choice ที่หลายๆคนน่าจะเลือกใช้ก่อน But if you more have a jazzy sound, kind of more traditional sound, like Benson, Charlie Parker stuff, you can use a very useful scale, I think, that is the bebop dominant scale. And it's just a kind of Mixolydian scale, but with a little chromaticism between the 7 degree and the root. You mean like it's half the flat 7 and then the Yeah, major 7 and then root, you can right? use the flat 7 and the major 7 too Okay. on the same scale. So you have like Okay คือเขาบอกว่าอีก choice หนึ่งถ้าเราอยากได้ sound jazz แบบเหมือนแบบดั้งเดิมแบบ rational หน่อยนะครับเหมือนแบบ Charlie Parker อะไรเงี้ยสิ่งที่เล่นได้คือ bebop dominant นะครับซึ่งคือการเติมโครมาติกเข้าไประหว่างตัว Mixolydian note คือตัว flat 7แล้วก็ตัวเติมโครมาติกเข้าไปตัวหนึ่งที่เป็นตัว major 7 major 7นะครับไปที่ root นะครับก็คือเสียงเป็นอย่างที่เขาเล่นให้ฟังเมื่อกี้ yeah, and about what I played, there's a really interesting lick, that kind of gambale stuff. On this chord you can play this shape here, and there are a whole fourth interval, and you kind of move it everywhere if you kind of respect the fourth interval, no? So you can play it here, play it here, play it here, and it's always the same thing. Every interval is in perfect 4 Yeah, every arpeggio is a perfect fourth from distance. each other okay Yeah, from อีก each other. อีกสิ่งหนึ่งที่เขาเล่นเมื่อกี้นะครับมันเป็นอะไรสไตล์ของแฟรงค์แกมบาเล่ครับคือเขาเล่นสิ่งที่เป็น arpeggio ของเขาเรียกว่ากลุ่มขั้นคู่ที่เป็นคู่4ทั้งหมดนะครับคือโน้ตทุกตัวห่างกันเป็นคู่ perfect fourth คู่4 perfect ทั้งหมดเลยแล้วก็เขาบอกว่าไอ้ด้วยวิธีเนี้ยคือสิ่งที่เขาเล่นเมื่อกี้แล้วเราจะเห็นได้ว่าถ้าคุณเล่นฟอร์มเนี้ยแล้วเลื่อนมันไปแนวนอนเป็นคู่4 perfect เหมือนกันคุณจะเล่นฟอร์มเดิมไล่ไปเรื่อยๆได้เลยเหมือนกันนะครับ Yeah, so another trick that I use for the dominant 7 chord is to think about the half diminished chord, 1/3, 1 major third up. And this gives you this note. This mode is called Lydian dominant mode. But as I suggested before, you can simply think about this scale, the G melodic minor. อีกทริป
ทิปหนึ่งนะครับเคล็ดลับหนึ่งที่เขาใช้คือเขาใช้ half diminish หรือ minor 7 flat 5 arpeggio นับไปเป็นคู่3 major จากตัว dominant 7นะครับซึ่งสิ่งที่เขาได้เนี่ยพอเราใช้ half diminish arpeggio ซ้อนลงไปบนคอร์ด dominant 7ซึ่งนับจากอย่างที่บอกนะนับจากตัว root ไปคู่3 major สิ่งที่ได้คือคุณจะได้เสียงของ Lydian dominant นะครับอันนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่เขาใช้บ่อยๆนะครับ Yeah, I think I wrote that too on the exercise number 4. เขาเขียนไว้ใน exercise ที่4นะครับบนห้องที่13อะครับ Yeah, this is in A, but you can play it everywhere. A, C is the same thing. So use the Lydian dominant scale, but this simple trick gives you this arpeggio. If you think a whole step higher, you can find this note and then play this arpeggio. It's always A, but you have the taste of the Lydian dominant sound. คือเขาบอกเล่นเชฟนี่เลยขึ้นมา1เสียงคุณจะได้เสียงของ Lydian dominant นะครับ Yeah, any questions about the song, about the licks, whatever? มีใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับเพลงเมื่อกี้หรือว่าลิกที่เขาสอนไหมครับคือมีใครงงอะไรเรื่องไอ้พวกการแทนคอร์ดพวกนี้ลองถามเขาได้เลยนะครับมีใครสงสัยอะไรไหมมียกมือได้เลยนะครับหรือเรื่องอื่นก็ได้นะครับเรื่องเทคนิคที่เขาใช้ซาวด์การปรับเสียงอะไรเงี้ยครับถามได้เลยนะครับHi. Hi. Can you just explain a bit more about this fourth licks? Yeah, sure. Yeah, I discovered it from a piano player. I don't remember the name. He's not a really famous piano player. He was into jazz. But yeah, he played this kind of lick. The easy thing is that it's all symmetrical thing. So once you get used to that, it's a repetition of that pattern by fourth distance. So it's the same concept as the diminished arpeggio, right? Yeah, it's the same concept of the diminished arpeggio or the diminished scale or Walton scale because are symmetrical things that they are easy to visualize on the guitar. So I can use it also on the minor chord because you don't have the thirds, no? Yeah, I think also on the altered chord, but I have to study it. เขาบอกว่ามีท่านพี่คนนี้เขาถามว่าเรื่องให้อธิบายเพิ่มเรื่องไอลิกที่เป็นคู่4เมื่อกี้ครับเขาบอกว่ามาทิโอเนี่ยได้ไอเดียนี้มาจากมือเปียโนคนหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้ดังแต่ว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆนะครับข้อดีก็คือถ้าคุณคุ้นกับฟอร์มนี้แล้วเนี่ยมันเป็นฟอร์มที่เรียกว่าสมมาตรคือโน้ตทุกตัวเนี่ยมันห่างเป็นคู่4เพอร์เฟกต์เหมือนกันวันถ้าคุณคุ้นแล้วคุณก็แค่เลื่อนมันไปแล้วก็เล่นซ้ำไปได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนซึ่งผมถามเขาว่ามันก็คล้ายๆกับ diminished arpeggio ใช่ไหมซึ่งอันนั้นมันต่างเป็นคู่3 minor เขาบอกว่าใช่มันเหมือนกันก็เหมือนกับพวก whole tone scale ด้วยนะครับข้อดีคือมันมองง่ายคุณเล่นเชฟเดิมเลื่อนไปตามระยะห่างที่มันเท่ากันนะครับเช่นเล่นเชฟนี้ปุ๊บไอ้คู่4เลื่อนไปคู่4คุณเล่นเหมือนเดิมได้เลยตลอดนะครับแล้วก็เสียงเนี้ยมันเวิร์กกับทั้งคอร์ด minor ก็เวิร์กคือตอนแรกเมื่อกี้เล่นกับ dominant 7ใช่ไหมครับนี่คอร์ด minor ก็เวิร์กหรือคุณเล่นกับ altered chord ก็ได้แค่อาจจะต้องเลือกโน้ตให้มันดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ Yeah, so I can explain another example on the dominant 7 chord. And this is kind of also a symmetrical thing. I think it's the 5 example. เบอร์5นะครับบรรทัดรองสุดท้าย So you have this kind, yeah, let's say in C there is better.
So this lick can be, you can always play it everywhere, because of course it's this scale. So it's basically all the diminished triad, but with a half step before the triad. So okay. คือเขาบอกว่าไอลิกเนี้ยมันเป็นอะไรที่สมมาตรเหมือนกันคุณเล่นซ้ำแบบเดิมได้โดยที่เลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับsorry again what is this diminished half step Yeah, diminished scale over this chord. มันเป็น diminished scale ที่เล่นซ้อนอยู่บนคอร์ด dominant 7นะครับนั่นคือไอเดียของเขาคือสังเกตเสียงที่เขาเล่นอ่ะมันเหมือนกันแล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆตามสเกลอะครับ etc. คุณสามารถเล่นแบบเนี้ยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดแล้วก็ไล่กลับมาได้เหมือนกันนะครับมันจะได้เสียงแบบหนึ่งขึ้นมานะครับ So the easy thing about these licks is you can play it forever. There are never-ending licks, you know, but you don't have to exaggerate with that stuff. Otherwise, it will sound like an exercise, you know. So on improvisation stuff, you can do like a fragment of these licks and not the entire lick. คือเขาบอกว่าข้อดีเนี่ยมันคือมันพอมันคิดง่ายเนี่ยคุณสามารถฝึกมันได้แต่ว่าเวลาคุณเอาไปใช้จริงๆในการ improvise เนี่ยคุณอาจจะไม่ใช่เล่นเหมือนที่เขาฝึกเมื่อกี้คืออาจจะตัดมาแค่เป็นบางส่วนสั้นๆเพื่อเอามาผสมใน improvisation ของเราเวลาใช้มันก็จะฟังเป็นดนตรีมากขึ้นนะครับ Yeah, so I can play another song, yeah. Okay, the next song is called The Chicken. It's also a rearrangement of the snips. Yeah, I hope you enjoy. ก็เดี๋ยวเพลงต่อไปเดี๋ยวเขาเล่นเพลงนะครับเพลง The Chicken นะครับก็เป็นเวอร์ชันของ Slips นะครับเดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักคลิปนี้เนาะผมก็รู้จักเขาจากคลิปนี้แหละครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ Chicken,
Okay, that was the chicken, and I can extrapolate an interesting lick at the intro, and then the sus chord. ก็เมื่อกี้เป็นเพลง The Chicken นะครับแล้วมันมีลิกตรงอินโทรที่เขาคิดว่ามันน่าสนใจเดี๋ยวเขาจะอธิบายให้เราฟังนะครับ Yeah, so it's the same thing about the quartal stuff that I explained before. So this is like the diminished scale combined. But the interesting thing is this triad. And this is a very interesting chord always for the dominant family. คือเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเล่นเนี่ยมันเป็น diminished scale ที่เอามาผสมกับอย่างอื่นนะครับแล้วก็มันจะมีฟอร์มคอร์ดอยู่ฟอร์มหนึ่งซึ่งเป็นคอร์ดหนึ่งในdominant family ที่เขาคิดว่าไม่น่าสนใจมากเป็นคอร์ดที่อยู่ในตระกูลของคอร์ด dominant นะครับ So this triad is a G triad, but if you play it with this bass, you can move it. So all these triads are right on the B flat. Yeah, but in every key, you know. คือเขาบอกว่าไอ้ triad เมื่อกี้ triad 3 โน้ต 3 สายล่างอ่ะมันคือ G triad G major แต่ว่าพอคุณเล่นบนเบสที่เป็น B flat เนี่ยมันจะเกิดเสียงแบบเมื่อกี้ขึ้นมาซึ่งคุณสามารถขยับขึ้นลงได้จะเสียงแบบที่เขาเล่นเมื่อกี้ครับ So you have this kind of lick like for passing to the fourth chord or like and they are all just triad of the diminished scale. คือจะเห็นตัวอย่างว่าที่เขาเล่นตอนแรกครับคือเขาเล่นลีกเดิมแล้วก็ pass ไปสู่คอร์ดที่4ในคีย์ได้ซึ่งเมื่อกี้ก็คือ E flat นะครับแล้วก็บอกว่ามันสามารถที่จะเล่นไอ้สเกลเนี้ยด้วยไอเดียเนี้ยเล่นแล้วใช้เชื่อมไปยังคอร์ดอื่นๆในคีย์ได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของ diminished arpeggio ซึ่งคุณก็แค่เลื่อน it's also the symmetrical thing right you just move it like in minor third up. Yeah, the other thing is to stay on the same position. So where you found something like that, you always move like. But the other thing is to stay on the to beat. play the like, same thing but on the same block. Lick on the same. So you can have like this kind of stuff. So it's the same thing but without moving on the fretboard. ก็คือไอเดียหนึ่งเนี่ยคือพอเราเจออะไรที่มันเป็น symmetrical หรือสมมาตรแบบนี้คุณเลื่อนเป็นแนวนอนไปได้เลยซึ่งมันจะเป็นเชฟเดิมถูกไหมครับอันนี้คือไอเดียที่เราน่าจะเห็นว่าใช้กันอยู่อีกไอเดียนึงที่เขาบอกว่าสำคัญคือคุณเล่นโน้ตชุดเดิมแต่ว่าเล่นเป็นแนวตั้งแทนโดยที่ไม่ได้เคลื่อนมือเป็นแนวนอนซึ่งวิธีนี้เชฟมันไม่เหมือนเดิมแต่คุณก็แค่หาโน้ตเดิมเล่นขึ้นมาเป็นแนวตั้งโดยที่ไม่เคลื่อนมือมันก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นไอเดียเดียวกันแต่เล่นด้วยคนละวิธีนะครับOkay, do you have any questions about the song, the technique, the whatever? มีใครอยากถามอะไรไหมครับเกี่ยวกับตรงนี้มีไหมไม่ต้องอ่านนายกได้เลยนะครับ So I would like to know about the sound you use on the sound? Yeah อันเดี๋ยวผมขออนุญาตถามเรื่องเสียงที่เขาใช้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมอยู่ในผมเห็นว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะ So you use just like you don't use you just use the snapshot right Yeah, I use only for snapshots also for the trio this is not my guitar so I don't have the exactly same sound because these are like P19s yeah mini humbucker yeah I have the clean channel basically yeah let me explain to them เขาบอกว่าคือผมถามเขาว่าบางทีเราใช้มัลติเราจะรู้ว่าหลายๆคนอาจจะเซฟเป็นหลายๆ preset หลายๆแบงค์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาใช้เป็น snapshot 4 อัน snapshot ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นเสียง preset เดียวกันนี่แหละแต่เลือกเปิดปิดไม่เหมือนกันเป็นทั้งหมด4ชุดนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่กีตาร์ที่เขาเล่นประจำเสียงมันจะอาจจะต่างจากเดิมนิดหน่อยเพราะว่าตัวนี้มันเป็น P90 แต่ว่ากีตาร์ที่เขาใช้ประจำthe guitar you use is humbucker right Yeah, I always use humbucker เขาปกติเขาจะเล่นที่เป็นฮัมคู่นะครับตัวนี้เป็น P90 เสียงจะต่างไปนิดหน่อยนะครับเขาบอกว่าเขามี4 snapshot ด้วยกันโดยเริ่มจากเสียงคลีนนะครับ so start with the clean sound Yeah
traditional sound, like the Benson sound in the first albums, you know. เสียงแบบดั้งเดิมอารมณ์ประมาณพวกจอร์จเบนสันอะไรอย่างเงี้ยครับ Yeah, the chorus stuff, where I comp. Just the, yeah, I You think just it's add the chorus to the clean sound yeah, there are slightly different. It's the same amp, but with Different I think parameter. less bass อ่าฮะ and less mids also. ก็เสียงที่สองเวลาเขาใช้คอมมันจะเป็นเสียงแบบเมื่อกี้คือเขาเติมคอรัสเข้าไปแล้วเขาบอกว่ามันเป็นแอมป์ตัวเดิม แต่ว่าเขาใช้ snapshot เนี่ยในการลดเบสหรือเสียงเบสกับเสียงกลางจากแอมป์ลงไปหน่อยนะครับมันเลยได้โทนแบบเมื่อกี้ So you had that kind of sound for comping stuff. But I never use it for single note stuff, you know, like Mike Stern and John Scofield. I don't like the solo stuff with the chorus. คือเขาบอกว่าเขาใช้เฉพาะตอนเล่นคอมเท่านั้นแต่เขาจะไม่เล่นไอเสียงแบบนี้กับการเล่นโน้ตโซโล่เลยเหมือนอย่างจอห์นสโคฟิลจะใช้เสียงคอรัสกับการโซโล่แต่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบเพราะเสียงนี้เขาใช้ตอนเล่นคอมปิ้งเฉยๆนะครับ Yeah, and then you have the crunch channel. It's always the same amp, but with a distortion pedal. I think it's the Scream 808.ก็อันนี้เป็นเสียงครันช์นะครับแอมป์ตัวเดิมแต่ว่าเพิ่มก้อนเสียงแตกเป็น Scream S 808นะครับก็น่าจะสไตล์ประมาณพวก Tube Screamer เข้ามานะครับ So where you have to like. เอาไปเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ so what amp do you use Let me see. ผมถามว่าเขาใช้แอมป์อะไรเดี๋ยวเขาขอดูหน่อยนะครับ Okay, it's called the US Deluxe Normal. It's like a twin reverb, I think. เป็น US Deluxe เขาคิดว่าเป็นประมาณพวก Twin Reverb นะครับ Yeah, but there are slightly differences between the all three snapshots, no? So in the first three, clean chorus and crunch, I use the same amp with different, with different stuff. Yeah. คือเขาบอกว่าเขาใช้3เสียงเมื่อกี้แอมป์ตัวเดียวกันหมดเลยแต่ว่าในแต่ละเสียงเขาอาจจะปรับค่าต่างๆไม่เหมือนกันซึ่งมันทำได้ด้วย snapshot คือไม่ต้องเรียกใหม่ครับเหยียบ snapshot ปุ๊บมันไปเปลี่ยนค่าต่างๆในแอมป์ตัวเดิมได้นะครับ So this is the lead channel, and I have a delay and a drive, and the amp is different. So ในอันนี้เป็นเสียงลีดนะครับแอมป์ไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีดีเลย์กับเสียงแตกเพิ่มเข้ามาใส่เข้ามาด้วย and the amp is the Matchstick Channel 2 is kind of a Marshall amp. เป็นแอมป์ Matchstick นะครับ Channel 2นะครับแล้วก็มีดีเลย์กับit's a wow driver right Yeah, wow driver ก็มี wow driver อีกตัวหนึ่งนะครับ So like. So do you tap tempo on delay or just leave it like that? Tap tempo with some stuff. Yeah, I Go- forgot it with the backing tracks, but I tapped. ก็เขาบอกว่าเขาดีเลย์เนี่ยเขาแท็บเทมโปตามเพลงด้วยก็รอเหมือนวงขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะแท็บเทมโปตามด้วยนะครับ So it's the classic Marshall sounds, but I think more like Eric Johnson stuff. And you have that kind of low mids that you need with this kind of sound, also with Alan Allsworth. ครับแอมมันเป็นชื่อ Matchstick นะครับเท่าที่ก็เขาบอกว่าเป็นซาวด์ประมาณคล้ายๆพวกมาแชลเหมือนอีลิกจอห์นสันที่เขาชอบเล่นอะไรประมาณเนี้ยครับ Yeah, I think I can play another Just song like or. that. Yeah. Yeah, this is a particular song. It's not written by me. It's written by an Italian composer. It's called Arabian Jazz. ก็อีกเพลงนะครับเป็นเพลงที่แต่งโดยนักประพันธ์ชาวอิตาเลียนนะครับส่วนชื่อเดี๋ยวขออนุญาตเหมือนที่เขาพูดเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ
So that was Arabian jazz. There's another little mode that I will talk about. I don't know if we have some time. Okay. คือ So เพลงเมื่อกี้มันเป็นแจ๊สแบบอาราเบียนนะครับก็เดี๋ยวเขาจะมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวลองฟังกันดู yeah, I think the last lick talks about also this song. Yeah, it's an F sharp, but บรรทัดสุดท้ายนะครับลิกอันสุดท้าย EX6 นะครับมันอยู่บนคอร์ด F sharp 7นะครับ flat 9 yeah. So when you have to kind of improvise over one chord like this song, you want to have different colors. So you have the mixolydian, but with the mixolydian you don't have this note. Is it really important? No? Yeah, the minor. So what I like to do with this kind of stuff is to use the diminished scale, because I know a lot of stuff with the diminished scale. And then another mode that I think is really interesting is the Phrygian mode, but it's not the traditional Phrygian mode because the Phrygian don't have these notes. So when I have to play in this chord, I really like to think about this scale, the Malmsteen scale. Yeah, the harmonic minor scale over B. Yeah, this is the Phrygian dominant mode. โอเคครับก็คือไอเดียที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าเวลาที่คุณต้อง improvise บนคอร์ดเดียวเช่นในที่นี้มันคือ F sharp 7เนี่ยคุณอยากจะได้โทนสีที่มันหลากหลายมากกว่า mixolydian นะครับเพราะว่า mixolydian เนี่ยมันก็คือสีหนึ่งแต่ถ้าบนคอร์ดมันไม่เชนนะครับคุณเล่นสเกลเดิมนานๆสีมันจะเกิดอาการเหมือนกับว่ามันเดิมพอเปลี่ยนสีที่เล่นลงไปเนี่ยมันก็ทำให้น่าสนใจขึ้นสิ่งที่เขาเล่นได้คือเขาก็มองว่ามันก็คือตัว diminished scale อันหนึ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Phrygian แต่ไม่ใช่ Phrygian ธรรมดามันเป็น Phrygian ที่อยู่บน harmonic minor หรือเราเรียกว่า Phrygian dominant นะครับ So the lick will be เดี๋ยวเขาลองเล่นลิกให้ดูนะครับ so you can do it. You can always do it here. And it has two different sounds. For example, this example is on that chord, like Spain. So again on the 2-5-1 in minor. Like resolving the fifth. You can use kind of think about the Phrygian dominant mode on the 5 chord. Yeah, the but dominant also 7. yeah, Right. on the any dominant 7 chord. yeah. That's the rule. คือเขาบอกว่าอย่างเนี่ยตัวอย่างที่เขาเล่นเนี่ยครับมันอยู่บน F sharp 7มันก็คือเป็นคอร์ด5เป็น dominant chord ในเพลงสเปนก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าทุกครั้งที่คุณเห็นคอร์ด5หรือ dominant chord คุณเล่น Phrygian dominant ทับลงไปได้นะครับทีนี้ผมเข้าใจว่ามันอาจบางคนอาจจะคิดตามไม่ทันผมเชื่อว่าเนี่ยเขาที่เขาเอาไอ้โน้ตวันนี้กลับมาให้เอากลับไปค่อยๆลองดูได้นะครับ so do you have any suggestion on how they're gonna practice this at home maybe they just loop the chord and then play the lick or Yeah, I think the best way to do it is to play the lick in songs that you already know. okay So, for example, if you like to play Sunny, try to play these licks on the 5 chord of Sunny, and try to transpose it on useful songs, คือผมถามเขาว่าเรามีวิธีที่จะเอาลิกเนี้ยไปฝึกยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดเขาบอกว่าคุณควรจะเอาลิกพวกเนี้ยไปเล่นในเพลงที่คุณคุ้นเคยแล้วเช่นสมมติว่าเราเคยเล่นเพลงซันนี่ใช่ไหมครับก็เอาลิกเนี้ยไปเล่นบนคอร์ดโดมินันต์ในเพลงซันนี่โดยที่ transpose ไปอยู่ในคีย์ในเพลงนะครับซึ่งเขาคิดว่ามันน่าจะทำให้เราเข้าใจลิกได้มากที่สุดและใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ Yeah, I can try to make a loop of Sunny and try to play these licks. เดี๋ยวเขาจะลองทำลูปเพลงซันนี่ให้ดูแล้วลองเอาลิกพวกนี้มาใช้ให้ดูนะครับ
just like that. ก็ประมาณนี้นะครับจะสังเกตว่าลิกที่เขาเล่นมาทั้งหมดในวันนี้เขาลองเอามาใส่ในเพลง Sunny ให้เราดูนะครับ Yeah, and also with the tapping stuff that I already played before, you can play. ไอ้พวกจิ้มนะครับจิ้มสายทั้งหลายเนี่ยลองดูนะครับ Even if it's not really style, but who cares? Here's the finger. Can really hear the backing track, so little off tempo, but here's the idea. Oh. So just like so it's like the same arpeggio but with triplets. I think it's better with clean sound. You can do it also on the major 7 chord. ก็เมื่อกี้เขาเล่นจิ้มให้ดูนะครับมันก็เป็น arpeggio ธรรมดาแล้วตอนขากลับขึ้นมาเนี่ยเขาจิ้มแท็บ arpeggio เป็น3พยางค์นะครับก็มันเป็นไอเดียที่เขาใช้ประจำนะครับ Yeah, so yeah, you can do it everything on Sunday. I think. ก็บอกว่า Sunny เป็นเพลงที่ดีมากๆเพราะคุณเล่นอะไรลงบน Sunny ก็ได้เป็นเพลงที่ควรจะฝึกกัน Yeah, and I think it's the perfect song for these leagues. Also, every standard you can do it. Yeah, that's it. เขาบอกว่าแล้วก็เพลง Sunny ก็ได้หรือเพลง standard เพลงอื่นๆที่คุณรู้จักที่คุณเคยเล่นลองเอาลิกพวกนี้ไปใช้ดูนะครับ Yeah, if you have the last questions, this is the right time. มีคำถามอีกสักคำถามไหมครับเป็นคำถามสุดท้ายละก่อนที่เราจะจบเวิร์กช็อปนี้กันมีใครสงสัยอะไรถามได้เลยนะครับมีไหมเอ่ยครับเดี๋ยวขอไมค์หน่อยครับข้างหน้าเนี่ยครับ Hello, test. How do you play the artificial harmonic with your finger? You mean harmonics? yeah กัดปิกใช่ไหมครั ใช่กัดปิก pinch harmonic Pinch harmonics. Yeah. เขาถามว่ากัดปิกยังไงนะครับด้วยนิ้ว Yeah, it's like on the classical way. You just put the ring finger here and touch the string with this finger. This is the classical way to do it. And there's also a technique called cascade harmonics. So you play a chord here and you replace it here with it's like a Tommy and Manuel stuff. I think it's better with the. So you have just this kind of. It's better with the delay. And you just have. It's not really this technique, but more this technique with the thumb. But is Tommy Manuel can explain it better. But when I have to do pinch harmonics, I do on this way. can you show it with the distortion Yeah, it's like that. It's the classical way to do pinch harmonics. Yeah. Can you play with the like distortion sound the pinch harmonic Now this kind of stuff. ก็เขาบอกว่าการกัดปิกบนเพราะเขาไม่ได้ใช้ปิกใช่ไหมครับเขาใช้วิธีเหมือนคลาสสิคอลก็คือเขาใช้นิ้วชี้เนี่ยแตะบนสายตำแหน่งที่ต้องการกัดปิกแล้วใช้นิ้วนางเกี่ยวสายจากด้านหลังแทนนะครับอันนี้คือวิธีที่เล่นกัดปิกแบบธรรมดาแต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งที่เขาขโมยมาจากทอมมี่เอมมานูเอลเขาเรียกว่า cascading harmonic หรือว่า harmonic ซ้อนกันไปเรื่อยๆครับหรือว่า
ผมว่าหลายๆคนเรียกว่าฮาร์ปฮาร์โมนิกครับเหมือนเล่นฮาร์ปครับคือเขาเล่นคอร์ดที่มือซ้ายและมือขวาเนี่ยแท็บฮาร์โมนิกที่เฟรต12นับจากคอร์ดทางมือซ้ายครับแล้วก็ทีนี้ถ้าวิธีนี้ส่วนใหญ่จะเอานิ้วชี้แตะแล้วเอานิ้วโป้งดีดจากข้างหลังแทนมากกว่าโดยที่นิ้วอื่นก็จะเกาคอร์ดไปด้วยเขาบอกว่าวิธีนี้ทอมมี่เอมมานูเอลอาจจะอธิบายได้ดีกว่าเขานะครับเขาเรียก cascading harmonic หรือว่าบางผมเคยได้ยินเราเรียกกันว่า harp harmonic อะไรอย่างเงี้ยครับ Okay, I think we finished. Yeah. Cool. Okay. I don't have any CD or stuff to sell you, so I'm sorry about that. But I think we'll be ready for this year, new CD with my trio. Yeah. Yeah เขาบอกว่าน่าจะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนแต่ว่าเขาขอโทษที่วันนี้ไม่ได้มีซีดีหรืออะไรมาขายเลยเพราะว่ามันยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีแต่เขาหวังว่าปีนี้อัลบั้มของเขาจะเสร็จ so where can they follow you about your new album Yeah. I will open a new Facebook page called Matteo Mancuso Official, and I will upload my new stuff here, so you can follow me here on Facebook and also the YouTube channel. So thank you for coming. Thank you for listening to my ideas, and hope to see you again next time. Who knows? Thanks. เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขากำลังจะเปิดเพจบน Facebook นะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับชื่อว่า Matteo Mancuso Official แล้วเขาก็จะโพสต์วิดีโออะไรต่างๆข้อมูลต่างๆบนนั้นนะครับหรืออีกทางหนึ่งสามารถติดตามเขาได้บน YouTube นะครับแล้วก็เขาบอกขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาดูเขาวันนี้นะครับ Okay. Thank you so much Thank you. นะครับก็เดี๋ยววงทริโอของคุณมาเทลเล่นต่อตอนเย็นนะครับก็ใครอยู่กันยาวๆก็เดี๋ยวรอดูกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวขอใช้จัดสถานที่สำหรับโชว์ของศิลปินท่านอื่นๆสักครู่นะครับก็ประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆเดี๋ยวจะเปิดประตูให้เข้ามากันอีกทีนะครับยังไงเดี๋ยวเชิญข้างนอกน่าจะมีผลิตภัณฑ์มากมายหลายอย่างให้ได้ลองกันนะครับลองพูดคุยลองแจมกันดูก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวมาต่อกับกิจกรรมวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ